önce bebeğimizin banyo suyunu bebeğimizi soymadan hazırlıyoruz. Küvetimizin yaklaşık 7-8 santimlik bölümünü alta ince bir havlu serip üzerini suyla doldurup banyo suyu sıcaklığımız bu arada 36,5-37 santigrat derece. Suyumuzu şampuanımızla köpürtüyoruz. Bebeğimizi soyup hazırladık ve banyo yapmaya hazırız. İlk önce bebeğimiz kolumun üzerinde yüzü koyun, hazırladığım köpüklü suyun içinde tüm vücudunu şampuanlayarak önce vücudunu yıkıyorum. Bebek sanki kolumda yüzü koyun yatmış, ben de onun gazını çıkarıyorum gibi. Sırtımız bitti. Bebeğimi nazik bir şekilde çevirip kolumun üzerinde bu sefer sırt üstü yatıyor ve vücudunun ön yüzünü yıkıyorum. Koltuk altı, boynu, bezli bölge, elleri yıkadım. En son vücudumuz bittikten sonra şampuandan bir miktar alıp en son saçını yıkayacağım. Saçımızı şampuanla köpürtüp masaj yapıyorum. Saçlar geriye doğru, şampuanları geriye alarak taranıyor. Ayrı bir kovada hazırladığım suyla durulama yapıyorum. Burada dikkat edeceğimiz ağzına yüzüne su gelmeden kafa geriye doğru kafadan durulamaya başlıyorum. Daha sonra ılık suyla tüm vücudu durulamaya başlıyorum. Bebeği çeviriyorum. Tekrar tüm vücudunu, diğer yüzünü durulama yapıyorum. Küvet banyosunu bitirip kurulama kısmına geçebiliriz.